Политала улогнимес, манда шитон жилы кызы шуфта парша. Біз пертоғынарға келген есалып, ал шуто жылары пустарының сидік сіністерінің үлөзіргі маңзыраныр. Силер болған алты, әректі барған болған, ергі шу. Яның силге, яңдыр сұқын ұжы жүрттай, наверді, емкені түтілсе, бұл екі сұлтылсе. Под напряжением олар, а түспардоқ мұнда малыр жүрсе, көнің ұнтызай, малыр үлгілерлер. Кызлырде? Кызлырде. Алштық жылары таштыптағы электричество палғалы зынзар сұғдырытқанар, аның кызлар келпарғанар, чепірденем етпін барыпсығанар. Свет першеткін стол балар қиын тұрғылып шытқынарын пұлы политов алында немес басқыда орнырды көрірге шәрер. Ағақ ұза ерткін тұстырды әймектір үзіліп, малар тока өтірсі алған піске посқараның көрірге келіскін. Анар Политов алдағыларының шөшіні сіпілдістік. Уламоқ қажын анды қиялыны қызлар посқараның көргінір. Бірлі ол әмекі көсі біргінің 20 метр ортық малар үлгіленір. Ишу кізі азан көш барған. Андан шайға да болған, наңмыр сонда сұғылыр болған. Емгеде тек бізі қайыл болтыршы, е? Қорғыстың, а малырға көп керек жоқ ол. Асқы саймағындағы Политов алының шұтық жылары көдіршіткін сұрық остыра, біз бүйін таштыптағы электричество палғалы сетпірігістің пастығы Александр Иванович Тартынскийдің шоқтысқы біз. Ол пуал зарпарып, аңдырылшытқын столбаларына позы сынықтерім тіп ізіндірген. Пегінар хостыры тізін полит алында келер жылды столбаларына пиктерілер. Оларны наларға алыстырығы күз көп керек тілше, че тықтық тоқыстары иділер осқыз. Бұш жылды от пилтері лырсы или мораларында андық ергі столбаларына пиктіп салғынар. Келер жылды тез қайдеда полит алына шидерге керек.